Matunda ya juhudi. Yes, nkuko twagerageje kubemera ko tuza kubereka byinshi bigiye bitandukanye muri runo rukino. Urukino niruratangura, turacyari mu ntango y'urukino. Arbitre, tukuramutse. Yego, natwe turabaramukije. Amazina basanzwe babazi gute? Je nitwa Manirakiza Eric, mugabo akanazira Wilo. Mu nkino z'igihugu zisanzwe zikomakomeye, usanzwe uhagarariye inkino izahe? Bo inkino nsanzwe mpagarikira mu cicaro ca kabiri. Ugiye guhagarikira urukino rw'aba DJ n'abaririmbyi, twavuga ko ari urukino rwa retour. Mugwiteguriye gute nkuko ari mwe mwari mwahagarikira urwo rukino rwa mbere? Urukino rwa mbere nk'uko twaruhagarikiye, rwa rukino rumeze neza, no hagiye harabonekamwo utuntu tutameze neza ku bakinyi batabaza amategeko, mugo umuntu agerageza akababwira buke buke amategeko ameze. Tibaze yuko ubu tuza kubabwira bien avant ingera amategeko ameze kugira ngo urukino ruzogenda neza. Ni nkuko muba muri mu rukino hagati, mukaba muri ko mura arbitra abantu bataba banabizi, nta gashavu kazamwo mu ntumbero mugasanga muratanze amakarito rouge, amakarito jaune, batanabimenyereye? Oya, urukino uramenya ingene nawe uri umu arbitre ingene urugera siva n'ingene abo bantu uri kurakinisha basanzwe bariko barakina n'ubuhinga bafise n'ubumenyi bafise mu bijanye n'amategeko y'umupira w'amaguru. Bagiye gukinira miliyoni 4, ntiyumva ko hari akantu k'agashavu kaza kuboneka mu ntumbero y'uko bavuga ati turiko turagwanira amahera, reka dushiremwo inguvu, bavunagurane, bamerane nabi? Mwe nka mwebwe muza kubihagararira gute? Muza guhagarara ntaho muza guhengamira? Oya, umu arbitre ntigera ahengama, tubaza ko dukoresha amategeko uko twayize. Nta kantu kakoba mufise kuri ayo mahera bazoba bariko baragwanira, ati barashobora kwicana, barashobora kumiranira nabi kubera bariko baragwanira amahera menshi, atari urukino rwa kivandimwe mugabo harimwo n'agafaranga uno mwanya? Oya, nta bwoba buhari, umuntu arakora ibyo asanzwe yarize, hama nabo tukabasaba yuko boteza kugenza neza mu kibuga. Murakoze. Tugushimire. Turabashimiye nawe. Asante sana. DDF TV. Tunda ya juhudi.